Anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀuôn sang anih ta jĕ, tơlơi mđung, tơlơi ră lĕ biă mơ̆ng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng kơtŭng tŭm ƀơi lŏn ala ta ƀuh klă. Ră anai ta tui mă bruă sem hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn ră anai ta ƀuh mĕt wa, ta ƀuh lŏm ta ră anai lĕ ƀing Yuan lĕ ñu dŏm plư. Tŭ ngă mơneč krah rĕ kiăng prai abih bang kơ ană ƀuôn sang Dega ta pô yua biă mơ̆ng kơ tơlơi hơdip laih dơ̆ng mơ̆ng kơ pôl ñu mă bruă kiăng prai, kiăng djăp tăt hĭ, kiăng jưh hĭ ană ƀuôn sang Dega ta pô. Yua tơlơi anŭn ñu kơ tơlơi tŏng klŏm, pap ñu mĕt wa, ngin nem ñi đơi. Yua anŭn tơlơi tŏng klŏm ră anai, kơ tơlơi ñu iâu sự hình thành, ñu iâu và phát triển tranh chấp ở nước Việt Nam. Tơlơi abih bang bruă ră anai lĕ sự hình thành tranh chấp ở nước Việt Nam ră anai lĕ ñu ngă. Abih bang kơ ană ƀuôn sang ta ñu kơñăm. Anŭn ñu yap ƀing ƀai mơnuih djuai mơnai biă ñu kiăng lŏm hĭ abih bang Yuan pia ƀing huă hĭ abih. Djăp tăt hĭ abih. Brơi kiaŏ tui sa jơlan ñu đôč. Ƀu tui ngă Jrai kăn ngă Bahnar mơ̆ kiăng mŭt sa jơlan ngă Yuan yơh. Anŭn anai ană Jrai jring Jrai đe Bahnar ră anai lĕ djăp kwar djăp anih anai ƀuh. Tơlơi ñu tai nao abih bang. Anŭn ană ƀuôn sang ta thâo ƀuh ôh, tơlơi Yuan pia tai nao anŭn lĕ hiư̆m pă ñu tai nao ta anai. Ñu tai nao ta lĕ ñu ƀu brơi ôh, kơ tơlơi ta thâo kơ tơlơi ta phiăn ta pô, kiăng thâo tơlơi djŏp phiăn sel. Laih dơ̆ng ih ƀuh laih kơ tơlơi hơdră kơ ñu mă bruă ră anai hiư̆m pă. Ƀing ñu tơ mă bruă hơnai brơi rĭm čô kơ ană ƀuôn sang ta pơkŏl ung mô̆, ƀơđi dŏ sang, ƀôdah lŏm ta tơlơi adoh. Đĭ piar hăng abih bang ƀơi lŏn ala tơpơngư ta hơnai lĕ ƀing ană ƀuôn sang ta đĭ piar hơnai lĕ tơlơi adoh kiăng tui Yuan sel đôč. Tơlơi adoh đe adoh črĕ hmâo. Anŭn ta yua hơget lĕ. Ta ƀuh hơdră kơ tơlơi anai ayŏng adơi mĕt wa. Yua dah lĕ ta ƀuh kơ tơlơi hơdră lĕ jing ñu trŭn hơdră anŭn kah. Tơdah ih adoh tơlơi Jrai ñu ƀu thâo lu ñu nao mă ih. Anŭn hơnai ƀing dŏ anih lŏn čar Việt Nam hơnai. Tơm tơlơi phui ƀơ̆ng đa đăng YouTube, ƀôdah Facebook, ƀôdah hơget tơngă đĭ dŏ sang hă. Ƀôdah pơkŏl ung mô̆ hă. Ƀôdah hă. Yuan pia ñĕt Yuan, Jrai ta lĕ, hơdơr hrơi tơkeng anŭn. Adoh tơlơi Yuan sel đôč ră anai. Yua hơget ñu ngă tui anŭn kah ñu kiăng ƀrư̆ ƀrư̆ ană čô čĕ ta mơ̆ng anai pơ anăp ƀu thâo tah tơlơi ta. Brơi ñu yap anŭn thâo kơ tơlơi Yuan sel đôč yơh. Mă mơ̆ng anŭn ñu git, ñu pơmĭn lĕ ñu nao jơlan kơ ñu đôč yơh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ arăng abih bang bruă arăng ƀuh hơdră anŭn lĕ ñu ƀu găl ôh ngă tơlơi anŭn. Ñu tui ñu git tơlơi hiăp. Ñu tui ñu phrăm tơlơi adoh. Ñu tui ñu ngă mơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng kơnăm ƀơ̆ng huă. Samơ̆ kơ tơlơi kiăng plih kơnuih ană ƀuôn sang Dega ñu ƀu thâo ngă ôh či. Anŭn ñu lĕ anai, được thành lập đã thông qua một số điều ước quốc tế nhằm vào bảo vệ các cộng đồng thiểu số, xóa bỏ chế độ nô lệ, cải thiện tình trạng ở đất nước Việt Nam. Anŭn ta ƀuh cải thiện tơlơi ñu kiăng brơi ană ƀuôn sang dŏ tơlơi ngă hlŭn hlăt tơ ñu nanao ră anai. Anŭn anai arăng kơñăm pơdah đĭ kơ tơlơi ñu lĕ kiăng čưh laih dơ̆ng kiăng kơñăm mă bruă hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih mơ̆ng anai pơ anăp. Kiăng đĭ mơ̆n dơ̆ng kơ tơlơi ñu lĕ kơ tơlơi ñu yap anai khỏi sự bóc lột ở Bắc Kinh lên Việt Nam để áp đặt người dân bản địa ở Tây Nguyên. Anŭn lĕ sự bóc lột hơnai ih thâo. Anŭn tơdah ih lăng mơ̆ng truyền thông đất nước Việt Nam, lĕ trang mạng xã hội hơnai. Ƀuh mơ̆ Yuan ñu nao mă bruă kơ ană ƀuôn sang Dega ta. Ƀuh mơ̆ Yuan ñu pĕ phê, tăng Yuan ñu pô mơ̆. Yua anŭn tơlơi kơmơi ruă ruê anŭn mĕt wa ta ƀuh lĕ ră anai lĕ. Lu mơnuih ră anai lĕ ană ƀuôn sang sel đôč yơh, nao mă bruă kơ Yuan. Laih dơ̆ng tơlơi sang dŏ, laih tơlơi phui ƀơ̆ng, Jrai ta hăng đe Bahnar Pharian ta mơ̆ hăng Yuan. Ñu ƀu hmâo dŏ mơdưm mơdưm ôh. Lŏn ta, hma ta, glai ta, samơ̆ ta lĕ ƀu hmâo sang dŏ. Či anŭn arăng ƀuh đah mĕt wa. Anŭn anai tŭ ñu sĭp lăm ană ƀuôn sang ta ñu ƀu tui lăm ôh. Anŭn anai arăng lĕ akŏ ñu lĕ abih bang bruă hơnai lĕ arăng kiăng. Arăng tŭ mă bruă hơdră anai luật quốc tế lĕ ñu iâu nhằm bảo vệ các cộng đồng thiểu số, xóa bỏ chế độ ñu iâu nô lệ, cải thiện tình trạng ở đất nước Việt Nam. Anŭn arăng lĕ cải thiện tức là kiăng pơkra hĭ Lua yua dah ta dŏ ngă hlŭn kơ ñu ƀu djơ̆ tơm phrâo anai ôh. Tơm rơnŭk laih. Mrô sa ta ngă hlŭn kơ ñu mă mơ̆ng kơtrâo hluh, ñu mă mơ̆ng thŭn 75 truh anai, kơ̆t ñu đĭ piat pơ kơ ta. Anai lĕ. Laih dơ̆ng hă ñu djru kơ ană ƀôn sang hă ƀai. Tui ñu ƀuăn grŏng hăng ayŏng adơi plei pla, met wa khŏm tuan đưm đă anai ñu pă. Anh hùng Núp ñu ƀuăn grŏng mơ̆, kơpă Klơng ƀuăn grŏng mơ̆. Y Luet, Nai Luet anŭn, ñu ƀuăn grŏng mơ̆ abih bang bruă ta hơdip mbĭt nao hăng tơlơi ñu iâu. Rơnŭk anŭn lĕ hiư̆m pă. Bảo Đại ta dŏ mơ̆, Thiệu ta dŏ mơ̆. Laih dơ̆ng hlâo dih kơ ƀu thâo, thâo ôh miền Bắc anai, phrâo anai đôč thâo miền Bắc. Samơ̆ rơnŭk ƀing ñu anŭn hlâo lĕ ñu ka ƀu lăn tran ană čô čĕ ñu ka ƀu bă ôh, ñu ka ƀu tŭ juă ta ôh. Lŏn ta rơngai tlĕ ta mơak. Čư̆ čat rơdŏ lia. Anŭn ană ƀôn sang ta ƀuh tơ ñu hơdip hiam, laih dơ̆ng ñu plư ta, ta ngă tơhan ñu đa, đa ngă tơhan Mi, đa ngă tơhan Prăng. Lu tơhan ană ƀôn sang ta ngă. Anŭn ngă djai brơi kơ ñu jing. Yua tơlơi anai kơ tơlơi abih bang bruă hơdră, met wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ñu ƀuăn truh hô anai nao trŭn, ñu kơjăp tơkai ƀai, ñu kơjăp ƀai anh hùng Núp. Mơnuih Bahnar kơ anih Pleiku. Yua anŭn ñu kơjăp tơkai mơnuih kơ̆t ñu plư ta ƀuh. Tui ñu đăng kơ lĕ phim tài liệu anai ƀuh mơ̆. Kơnơ̆ng plư mă hra đôč met wa. Lĕ ană ƀôn sang Đêga ta hiư̆m pă. Čuh brơi pui mă brơi mơnŭ. Čem ƀing ling kơhan kơ ñu. Ñu ƀu kơtơ̆ng dơ̆ng tơ ñu. Ñu iâu tơhan ngụy. Hăng tơhan cộng sản anai. Ƀing ñu ƀu blah dơ̆ng tơ ñu. Mơ̆ng anŭn ană ƀôn sang ta rai lu yua kơ tơ ñu đuaĭ pơ adih, đuaĭ pơ adih yua rai yua boh kơnong tơ ñu đôč. Tŏ mơ̆ng anŭn ta mơ̆ ñu ƀuăn grŏng hăng ơi yă ta hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ tơlơi rơngai mơ̆ng anai pơ anăp lĕ. Djăp ană ƀôn sang mơi brơi kơ tơlơi pui ƀơ̆ng đĭ. Laih dơ̆ng jơlan rŏk teh đĭ. Ană ƀôn sang Yuan hiư̆m ƀai, ană Jrai mơsĕ, ană Đê, ană Jrai mơsĕ mơ̆ tơlơi pui ƀơ̆ng mbĭt đôč, đĭ piar mbĭt. Ta ƀu hmâo ngă hơget ôh ñu lĕ, kơnơ̆ng đĭ piar đĭ. Hơnai ană ƀôn sang ta hơnai lĕ arăng dŏ kơnah hơdră lŏ mă bruă ră anai. Kơ tơlơi keh kal anai. Tơ anai ñu vấn đề tôn trọng và bảo vệ các quyền tự do cơ bản của cộng đồng đã chính thức đặt trên nền tảng ở Việt Nam. Hiện tại ñu lĕ trong nước Việt Nam rất nhiều điều trong khuôn khổ trong luật thực hiện luật quốc tế, nhưng trong đó Việt Nam đã vi phạm bộ luật hiến chương Liên Quốc áp đặt những người dân bản địa Tây Nguyên. Yua anŭn tơlơi abih bang bruă ñu soh tơlơi phiăn ñu tuh kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn ană ƀôn sang ta thâo či ƀai ñu tuh ană ƀôn sang ta. Phă glai, ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng, gơ̆ ñu tuh ană ƀôn sang ta. Ƀu thâo pui ƀơ̆ng ôh. Laih dơ̆ng, ƀu hmâo trình độ ôh. Tŭ mă bruă, anŭn dŭm soh sat anai ñu tuh kơ ană ƀôn sang sa đôč. Sa dơ̆ng ñu lĕ kơ ta mơnuih dân tộc thiểu số lĕ ƀu dưi nắm quyền prŏng cao nhất ở trong nước Việt Nam ôh. Ih ƀuh. Yua tơ anŭn yơh kơ hơdră anŭn lĕ abih bang bruă arăng ƀuh kơ tơlơi găl ƀu ñu lĕ anŭn ñu ƀu găl amăng tơlơi phiăn. Yua anŭn arăng lĕ abih bang bruă hơnai lĕ kơñăm tơpul mă bruă ayŏng adơi ƀôn sang Đêga dŏ čăt ngao dih, laih dơ̆ng čŭp čur, laih dơ̆ng gum gôp hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng djru kơ ană ƀôn sang Đêga ta, hơdră nao hăng tơlơi gêh găl ană ƀôn sang. Anŭn ƀu ƀu. Anŭn ñu lĕ anai, kơ hơdră pơyŭ anai, priăm ñu ƀu hmâo đŏk mơ̆, hơdră anai hơdră tuyên ngôn độc lập, ƀu djơ̆ hơdră kơ Hồ Chí Minh ôh, hơdră anai nao tơlơi phiăn mơ̆ng čar Mi thành lập kơ bruă anai. Ñu yua tuyên ngôn quốc tế về quyền con người được Hội đồng Liên Quốc thông qua ngày 10 tháng 12 năm 1948 là thỏa hiệp pháp lý đầu tiên về quyền con người được các quốc gia cùng nhau xây dựng dựa trên các nhân phẩm, nhân quyền. Ih ƀuh yơh. Abih bang bruă kơ tơlơi răm đung, tơlơi tơm đăp mơdan hăng tơlơi kơnăl, hăng tơlơi hơdip, laih anŭn hăng tơlơi bruă mă, hăng tơlơi gêh găl. Yua anŭn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă, ñu tŭ yua hiến chương Liên Hợp Quốc mơ̆, samơ̆ tơlơi ñu yua anŭn lĕ ñu či mơ̆ng hră mơar đôč. Laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi bruă mă ñu ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh. Tơdah ñu djơ̆ tơ anŭn lĕ, ră anai arăng ƀu kiăng ôh tơlơi anai tơña tơ ñu hiăp tơ ñu. Ră anai kơnơ̆ng arăng ƀuh mă hoàn cảnh Yuan, yua hăng hoàn cảnh Yuan ñu lĕ. Čơrê tơlơi anih tơ tŭ, arăng thâo lĕ. Kơ tơlơi ñu áp đặt ană ƀôn sang Đêga ta. Ƀôn sang Yuan lĕ ñu pha ria ƀôn sang Đêga ta. Ƀôn sang Đêga ta ƀuh yơh. Sang kyâo mơ̆. Tơdah hmâo sang sai, sang dlông, sang prŏng hiư̆m pă, kơnơ̆ng hơpŏh ƀôn 40 pô sang, 50 pô sang đôč yơh, sang prŏng. Yuan ñu ngă tơm ngă bruă công chức nhà nước đôč. Pơ ană ƀôn sang lai rai hiư̆m pă, ƀing sĭt brek anŭn, tip čam sĕ klĭ kơtŏp đôč laih anŏ sang, sĕ pơ̆k pơhma pơtlê đôč. Yua anŭn arăng tơƀuh ră anai, abih bang bruă ƀu tơlơi tơm tŭ ôh, abih bang bruă ñu thực hiện anŭn. Yua dah mơ̆ng rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo ñu ƀuăn grŏng lĕ ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, mĕt wa khŏm tui ta nŏk abih, mơit hrĕ kơ čar Prĭ, Mi, čar Prăng laih, arăng ƀuh tơ ñu ƀuăn grŏng ƀu hmâo sĭt ƀơi anih lŏn čar rơngiao. Anŭn mơ̆n wa. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang mĕt wa khŏm tui ƀôn sang, Jrai New Free čih tơlơi jĭt lĕ. Rơkâo khăp pap abih bang tơ ih, mơi ruă wê ka ƀu tôm nôm ôh hă, ƀôdah ƀu kăl ôh, rơkâo tơ ih bình luận tơgŭ. Laih dơ̆ng kah brơi lu mơnuih thâo kơ tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ta ƀăn ih.